Hai rimchaksoa ia gitalgipa TTM Mix dona. Gimin na·sima nienga TTM Mix channel-ko. Da·alni video an·ching vlog video-ko ong·gen. Je biapan mo South Garo Hills-o donga, warimo warimo. Ua biapko nianggen, ian mingsinggipa biap ong·a, aro bilongen na·tok bang·gipa ong·a. Indibangba da·alde na·simana na·tokrangko mesokatna gita man·ja, mainanoba manderang auani gimin ong·katjamo. Jeranko nika, uko mesokatenga, nigimna niangbo aro gital mande ong·genchimode subscribe-ko sikdepe, bell icon-koba sikdepe donangjolpachina. Mo jerakode gital video-ko upload ka·jok notification-ko man·sona gita mo, nigimna video-ko nigiparang bon·e nipachina. Sakantikon mol·molata, aro like ka·na gualpajachina mo. Nigimna da·alde kan·dikgipa video-kosan mesokatachi angni pilak subscriber member-rangko grongna gita anga ia video-chi re·angengamo. Nigimna hai joljol niangna. Mitela.